Enrico Potter, el puteo col sbrego su a fronte. Gollum? Ma go sbalià film? Moè ghe à de dire che so Gollum, mi so Nane! Nane? Me vien in mente un venesian. Vai, fai Waciame balando di Bob Marley. Waciame, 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 waciame. Ma va in culo, mi no so chel s-ciopà. Mi so el galopin de a maranza dei Spusa Verde. Dei Spusa Verde? E che caso vuto da mi? Scoltame. Mi so vegnuo, aisa, pa avisarte che lori a ga co ti, i Spusa Verde xe drio pensare a na ritorsion coi peoci d'oro, parché ndasì comprare rosmarin dal custode invese che da lori. Cosa intendito? Go idea che vuia vegnirve ciavare tute scorte de psicorosmarin da stansa. Beh, grasie, vecio, me organizo. Enrico, ara che xe suceso un bordeo in stansa! Ara che rasa de casin! E ora i ga catà a salvia smiscià col tabasco? Quando i a fumarà i se coparà.